Sad se nalazimo u jednom dućančiću, bi rekao čovjek, gdje ima nekih stvarčica. Jala? Našo sam zvončiće za mačku. Aha. Kuka. Ava je oduševljena, Ava vidi sve, Ava gleda sve. A tu je stvarno se može naći, ali ono kako se veli kod nas od izgleda lokomotive. Ne dirati, no, ne dirati. Ne smije se dirati to. Ne smije se dirati, ne. Odi. Ne, Ava, ne. Da, ne smije se tu dirati, odi. Idemo tamo kod Djeda Mraza. Mama. Evo, tamo je mama, tamo je. Idemo, tamo je mama, odi. Tamo je, odi, evo, tamo je mama, ajde. Mora djece varat da bi vidjeli bor. Još, evo mame, vidiš je. Gle, Djeda Mraz ide van, pogledaj. Djeda Mraz ide van. Evo, idemo tražit mamu. Evo, tamo je mama, odi tamo. I tata je tamo, odi. Evo, i tata i mama su tu. Evo i tate. Mislim, hoću reći. Hoćete se malo nauživati. Stari. Gdje je mama? Go find mom. Just go right by her. Come on, let's go. There you go. Where's mama? Kuglice, Where's mama? There you go. milijoni, lampice. Okay, this is for our store. And you know what I want to get? I'm listening. Evo, ja sam se zvonila, ja sam krava. Come here. I'm listening and I'll get her over there. Come on, just follow mommy. Follow mommy. Mislim da ste vidjeli dosta.